Тормош әкиәтенән. Тормош ул бик ҡыҙыҡ, үҙе бер әкиәт. Бер яҡҡа әйләнһәң бер әкиәт, теге яҡҡа әйләнһәң бер әкиәт. Мына шулай ҡыҙыҡ. Балалар бәхетле, ҡояшлы әкиәт илендә йәшәйҙәр. Эйе, балаҡайым. Балалар бәхетле, әкиәт һөйләүселәр ҙә бәхетле. Балаларҙың бәхете үҙе ҙур бәхет ул, балаҡайым. Һинең әкиәт китабың бармы? Әкиәт китабын кимерәһеңме? Кимермәйһең, кимер әкиәт китабын. Мин башҡаса әкиәт китабын кимермәйем. Уҡырға өйрәнәм. Ана шулай. Хәҙер, ҡыҙым, мин һиңә, балаларға бер әкиәт һөйләйем. Ура! Кил, ултыр, кил. Ултырып тыңлайым. Сысҡандай бит ул, сысҡанчыҡ ҡына бит ул. Борон-борон заманда, әллә хәҙергеһендә, бер урмандың эсендә йәшәгән ти төрлө-төрлө йәнлектәр. Йоҡларына йомшаҡ япраҡ, ашарына, йәшәренә, һутлы-һутлы үләндәр, татлы-татлы тамырҙар, тәмле-тәмле еләк-емештәр мул булған, йәнлектәр иле булған. Был илдең хужаһы айыу бер көн иртән торған да, кирелеп һуҙылған да, әллә көсө ташыпмы, әллә асыуы килепме, эргәһендәге ҡарағайға йоҙроҡлап һуҡҡан ти. Ҡарағайҙың тубырсыҡтары килеп тә бер шатыр төшкән ти. Иң ҙур ҡарағай тубырсығы йоҡлап ятҡан ҡуяндың башына килеп ҡунған ти. Ҡуян тороп сапҡан ти, айыуға бәрелгән ти. Айыу. Ҡая, ҡуян саптың ти. Ҡуяндан һорап алған ти. Ҡуян. Һуғыш сыҡты, яу сыҡты, йәрәнәләр атылды, үрге яҡтан яу килде, йәрәнәһе башҡа тейҙе. Әйҙә, айыу ағай, һин дә минең менән сап, тигән. Икәүләп сабып киткән. Бара торғас, был икәү бүрене лә тап иткән. Бүре. Ҡайҙа былай юл тоттоғоҙ? Кемдән ҡурҡып ҡастығыҙ? Тип олап ебәргән ти. Айыу. Һуғыш сыҡты, яу сыҡты, йәҙрәләр атылды. Үрге яҡтан яу килде, йәҙрә башҡа тейҙе. Шуға ҡасып барабыҙ. Һине лә, бүрекәй, үҙебеҙ менән алабыҙ. Тигәс, өсәүләп тороп сапҡандар. Саба торғас, был өсәү төлкөгә тап булғандар. Төлкө ҡаяғын болғап, ҡойроғон болғатып, күҙҙәрен йызылдатып, борғоланып, һырғыланып, ҡайҙа улай ҡабалап китеп бараһығыҙ һеҙ? Файҙалыраҡ бер ер булһа, мине лә эйәртегеҙ, тип хәбәрен һалған ти. Бүре. Һуғыш сыҡты, яу сыҡты, йәҙрәләр атылды. Үрге яҡтан яу килде, йәҙрәһе башҡа тейҙе. Шуға ҡасып барабыҙ, һине лә беҙ алабыҙ. Тип олоп ебәргән. Төлкөнө лә эйәрткән. Эй, киткән ти былар, сабып сығып киткәндәр, бер урманға еткәндәр. Шунда хәл алмаҡ булып, тамаҡ ялғамаҡ булып, былар шунда туҡтаған. Айыу. Айыу, илдең хужаһы, бүре, илдең терәге, төлкө, һеҙҙең түрәгеҙ, ҡуян, һеҙҙең кемегеҙ, тип әйтеп тә өлгөргән, өсәүһе шатыр-ботор итеп тейеп ҡуян да ашаған да. Вәт. Ас ҡалғандар, тамаҡлары туймаған. Айыу менән бүре, бүре былай әйткән. Айыу илдең ағаһы, бүре илдең терәге. Төлкө беҙгә хәҙер кем? Тип икәүләп төлкөгә йәбешкән генә икән төлкө. Туҡтап тороғоҙ, зинһар. Илдең ағаһы айыуға, ил терәге бүрегә, тәпән-тәпән бал алып, ҡуян балларын тотоп, хәҙер алып киләйем, хәҙер тотоп бирәйем. Шунан һуң, айыу ағай, мине һеҙ ашарһығыҙ, тигәс, был икәү уны ебәргән, төлкө тороп киткән ти. Тегендә барып түрә булып, бында барып түрә булып, һаман мул тормошта йәшәй ти, хәйләкәр бит инде. Айыу менән был бүре төлкөнө һаман көтә ти. Балалар, тубырсыҡтан яу сыҡҡан тип, илде ташлап китмәгеҙ. Бер-береңдең башын ашап, үҙегеҙҙе харап итмәгеҙ. Әкиәт ҡорҙом буштан, сысҡан гөлө, һөйләйемме мин баштан? Һөйләйем, ибет, тегендә сығарырға миңә башта һөйләйем. Әкиәттең мәғәнәһе аңлағанға ишара, аңламаған бисара. Тибеттен сысҡан гөлөм, икәүләп сығала килеп миңә. Баштан төшөп, һин аңлаһын өсөн һөйләйем. Әһә? Ярай. Ил инәһе, милләтебеҙ күрке Сәсәниә Асия Ғәйнуллина һәм Сысҡан Бикә. Һеҙҙең алҡыштар. Ҙур рәхмәт.